Tangte non ke birta angton pen le arju pon. Ningje alam le arju sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Keningje khap atum son ta dokok hai bom ni. Seta keningje atum nangpachini na. Seta nelitum keklemji atum ke nelitum ke daito lo arlo si department abang ke continue nelitum nangkepon. To pini nangtum la BJMM atum pen nangtum a-program aphuthak nangli ahin pen klardak pen than-ik tha. Tum kopipi kachelang ponji avarsai nangtum pini chingki than ponlo. Pini kachingki chethan mane youths atum aphan kachelang ponji alam lake ahok lo. Itum youths atum mate asor ba kelongle kephi atum dolang ko pi sitame longbomlo, akelong tang atum kelonglo. Lapen isi political pulote nangli youths ko chipudet amat nangli hem dojoi nangbardunde pin pute lata isi party along keklemdun thangta kali pute nangli youth ko pute ta BJYM mamuk lason lason lake pu pen nangli hem chingkep joi pute nangli ale bedai lasi nangli jongsi youths along keklem amonit, party aphan keklem amonit pute nangli nangbar noi klem ra penang lapen do-an sitame chora penang, ave te ave ra penang lasi kadokave aphanta a youths mate BJYM akorte mate rong arlo kedolang party along mane youth BJYM along nangchepa-okdun ingtung nangkedun ingtung akorte ingjir along nangli chiningri nangbar non klem ra penang lapen do te chora penang, ave te ave ra penang lasi pachini dun. Nelita theng kachojor pen lok ke-un-elo lasi kulat kachobidunji aphan nangrap vek tha. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha. Dhiren Terang. Dhiren Terang. Accha, ante nangli lapuson, nangli lason, nangli keng ta damthek pememe, aduk ave pememe, nangliphan lapuson sorkar pen kopine nangliphan lapuson akerap nangliphan nangkepi dolo ma? Avelang. Avelang. Neta dak local committee atum kopine nangtum aphan nanghumrilo ma lason kevang? Nanghumri lang dei. Ante nangli osomar aphan kachelana nangli kopi pensi nangli lapuson la-an nangli honghap hongru sitame nangli kosonsi kachelanalo? Lake la non sarpi pensi nanglanalo. Sarpi neli keso an ta sarpi nanglanalo, ako chumu vejun me ta la neli hem sarpi abang theng kejor kejor neliphan nanglanalo. Theng kejor pen lok si nangliphan nanglanalo. Hem isi aphan ta he? Hala oso neli sopo aphan ta school padun ta kelanglo. Theng kejor pen neli school padunlo non Dolamara anta. Tangte non nangli, nanglitum dak Duarbagori along nangtum a-EM aphan nangli ahin pen kopilo ning ingthir-et pen nangli kecho ningri kangtung ke? Kangtung ke lapulo neli ta thangta karbar ta ave nangkerap lo, something nangrap te pulo he. Avedelang ke jo. Sar lapulo jo neli ekdom he kechekok tiki pen apotlo jo lasi piman aphan an se neliphan nangrap thap si nangchiningrilo. Person isik, nang dotik isik, neliphan nangrap te pulo neli nangchiningrilo. To tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thakme, kardom.